live, long live. BJP Tipra Motha long live. Long live, long live. BJP Tipra Motha long live. Long live, long live. Long live, long live. Tipra Motha BJP long live. Long live, long live. Purbo achukthaio chini Motha BJP candidate Maharani Kriti Singh Debbarma no poddo chino vote rwi kwplai ma khainai. Poddo chino vote rwi kwplai ma khainai. Tipra Motha long live. Long live, long live. Maharaja long live. Long live, long live. Maharaja long live. Long live, long live. Tipra Motha BJP long live. Long live, long live. Purbo asone BJP Tipra Motha prarthi Maharani Kriti Singh Debbarma ke bipul vote joy korun. Joy korun, joy korun. Tripura Purbo asone BJP Tipra Motha prarthi Maharani bipul vote joy korun. Joy korun, joy korun. Tiprasader conciliation-er jonno bipul vote joy korun. Joy korun, joy korun. Tiprasa hamkraini bagwi bipul vote joy ma khlainai. Bipul vote joy ma khainai. Maharaj long live. Long live, long live. BJP Tipra Motha long live. Long live, long live. Purbo ason Tripura o BJP bai kwthajak Tipra Mothani candidate Maharani Kriti Singh Debbarma no vote ma rinai. Vote kwplai ma khainai. BJP Tipra Motha long live. Nai. Tangwi chwng vote rinai. Abono twi tini kaisa Komlasora Village Committee bai khopjak 1 number ward Donsora Debbarma para bai Garu Bosti duita para miliwi tini o amchaio soba, tinini o sobani sobapoti borom gwnang chini rinai. Abono twi kisa norokni thani ang clear sanani muchungo. Phaidi chwng chenglai sinai kok khe mahai. Tabuk para para amchai amchai kok gunjun choli tongmani abono clear norokno khainani muchungo. Kok khe o chini Komlasora Village Committee bisingo kwbangma chwng oro Christian tongo, Hindu tongo, phiyaba Christian majority kwbang. Hwnkhe chini bisingo tabuk chini sutrurok 25 bosor lagator o hao sason khainai chini CPM borokrok chwngno swkaknani bagwi kwbangma policy khai tongo. Kong khe mo taklaini o Lok Sabha ni vote chini abo belai nangkukmani vote. Sabo prarthi abo to norok sinikhana hinwi ang kha khlaio. Thangnai 28 tarigo chwng nomination file submit khaithani norok bebak o amchaini borokrok phaijak. Ang asa khaio o candidate no norok sinikhana hinwi kok to omo nongnai. Chwng tini Tiprasarok chwng 184 jon rajani bongsodorrok o chini ha Tripura o chini manthai, chini tongthai, chini odhikar bebak sekjagwi tongmani bisingtwi tini chini candidate Maharani Kriti Singh Debbarma no kwbang vote bai kwplai khaiwi no chini o manthai suktai no adai khainani bagwi chwng tiyar ma tongnai. Baksa sabo chwngno tamo norok bahai khe khum bubaro vote rinai. Chini borok rok onek sao chwng le Christian Modi chwngno naisilio. Chwng bahai khe khum bubaro vote rinai. Kok hwnkhe mohai se tini srai sanani muchungo. Bharat borsho je kaisa gonotantrik desh, niropokho desh, oro je dhormo, borno, bibhinno bisas chwng cholio. Abo gunjun sarokmani no chwng pura totally bodo ma khainai. Jara Christian chwng tongnairok girja thang mannai, jara Hindu tongnairok mwtai khulumwi mannai, jara rignai kanani muchungnairok kanwi mannai, abo jar nijar Bharatni je songbidhan mutabik chwng bebakno chini odhikar chini right tongo, abo keu chwngno borok seplai ri manglak, abo chini bisas. Kong khe mahai chwng lanchinto bonchito ongmani abono twino chwng hatai kotoro Bormura o chwng ok bukcha hunger strike, fast unto death je Maharaj chwngno khairimani. Aphuru hatai kotoro hajar hajar borok, lakh lakh borok chwng Tiprasa rok thansa wngwi achuk laikha. Kok tomono Maharaj agibo sajak, ani je manthai rinani gosinai kendro sorkar phano wngthung, je kunu dol phano wngthun, ani manthai Tiprasa 14 lokhono mwthangnani bagwi je gosinai bono ang support khainai hinmani norokbo jotto khnajak. Chwng wngkha Chini manthai, chini odhikar ni bagwi se rajnitik. Chwng kuphur bo siniya, kwchak bo siniya, kormo bo siniya, kwkhrang bo siniya. Chwng kha chini 14 lokho Tiprasa rok mwthangjak sithung. O mwthangnani bagwi chwngno je rinai boni login chwng tongnai. Aboni bagwi thangnai o accord je sign wngmani, o accord sign no phang phang swijak. Norokno onek borok sapainai, Maharaj ba norokno phalwi rikha. Kintu Maharaj chwngno phalya, abo chwng poriskar chini bokhorokno wash khai ma tonnai. Chini Maharaj je wansukmani kahamno wansugo. Bo agi bo sajak, "मैं लेने के लिए नहीं आया हूँ, मैं तिपरासा को कुछ ना कुछ देने के लिए आया।" Maharaj ni kunu nungnani chanani obab kwrwi, nokni obab kwrwi, puisani obab kwrwi. Maharaj no rang bai bo pai maya. Aboni bagwi Maharaj direct sajak, "दो तीन आदमी के फायदा के लिए नहीं है, दो तीन आदमी मंत्री बनने के लिए नहीं है, दो तीन आदमी एमडीसी एम होने के लिए नहीं है। मैं चाहता है मेरा तिपरासा जो गरीब माँ और बहन जो गांव में रहता है, खाना अच्छा तरह से नहीं मिला, कपड़े पहनने के लिए अच्छा नहीं है, पानी पीने के लिए अच्छा नहीं मिला, पढ़ने के लिए स्कूल नहीं अच्छा मिला, चलने के लिए रोड अच्छा नहीं मिला, भूमि उन लोग का अधिकार नहीं मिला, भाषा का अधिकार नहीं मिला, फाइनेंशियल को कोई उन लोग अधिकार नहीं मिला, उन लोग को सॉल्यूशन जो करेगा उसके साथ हम रहेगा।" Hinwi samani bagwi chwngno tini Modi ni netritwe Amit Shah je tabuk griho montri Maharaj bai salaiwi borok gosikha je, je Tripura o itihas wngmani laibuma abo bul, bul wngmani bagwino Tiprasa rok norok thokokjago, bul wngmani bagwino Tiprasa rok bonchito wngo, aboni daityo ang nanai, norok ani kok khnadi, norok ani kok khna khangkai norokni manthai pura ang rwnai hinwi Home Minister Amit Shah ji bo gosino chwng tini BJP Tipra Motha Alliance wngwi bachalai tongo o Lok Sabha o. Abono chwng poriskar ma wngnai, chwng Tiprasa rok chini odhikar kwrwi o accord o abono suyo, baksa chwngno bengayo, norokni Maharaj Greater Tipraland boro. Chwng tini borokno sanani muchungo. Tinini je accord no phang phang swijak tongo takhuk tai bukhuk song. Chwng Tiprasa rok Bhumi Putro, indigenous, o hani bwsa chwng hinwi demand khlai laio. Kintu chwng Tiprasani yago na bhumi odhikar tongo, na sikkhani odhikar tongo, na rajnitikni odhikar, na puisani odhikar, na administration ni odhikar, kusta kwrwi. Andoi o accord o swijak tongo, bhumi odhikar, rajniti odhikar, bhasha odhikar, historical, economy, bibhinno kaisa Tiprasa rokni hamkrai, abono tini accord wngkha. Chwng borokno sanani muchungo, bumung philma bai mungsa wngya, ang bare bare sao. O bumungno change khaiwi, abo bai Tiprasa rok mwthangjakya. Main mwthangjakmani tamo, Bharatni Songbidan mutabik je ain tongmani twi chini manthaino jodi implement khainai, abo se Tiprasa rok mwthangjaknai. Ang bagwino aro phang phang swijak tongo. Chini Tiprasa rok sara Tripura ono chwng keu ba RF o nok tangwi tongo, baksa ba khas leno. Kintu tini joratwi 25 bosor, 30 bosor khas leno chwng tongwibo, jokhon chwng allotment ni bagwi dorgasto riwi nokthai rok allotment mannani hwnkhe chwngno 1.5 gonta, 2.5 gonta, 2 gonta ni bara rijakya. Ando in Maharaj ni chukti o tongo, jokhon 6 mas ni bisingo, framework ni bisingo abo karjokari wngnai, jara jara khas leno tongnai, norok jokhon dorgasto rinai, norokni je dokhol khaimani o aswkno bebak manbainai, abono chwng hino bhumir odhikar. Anbai chwng puilao chini bhumi odhikar nango. Tini kwbangma bekar jubok juboti bang thangkha. Hajar hajar chakri backlog. Aborok bebak fulfill khainani bagwino Tiprasa 14 lokhorok mwthangjaknani bagwino Maharaj tini wansugwino tini o purbo asono chini Maharani Kriti Singh Debbarmano Delhi o chini Tiprasa rokni kok sani bagwi rohorjago. Ang bagwi chwng bono vote kwplai khainani bagwi jara sampan gana gini ari tongnai rokno, chini takhuk bukhuk rokno chwng ma bujuknai. Tini kwbangma chwng nugo, bishesh bhabe chini Bamfront, tini borok Congress bai alliance, tini West o tabuk aro Congress prarthi rikha Ashish Sahano, yango chini Purbasano rikha Rajendra Riyangno. Borokno bo chwng proshno khai mano, Manik Sarkar nini CPM ebong Congress dirgo bosor borok bo fight khlai lai tongo, buthar laio, toklai laio. Jokhon Rajiv Gandhi thwiyo, aphuru chini Ambassa elaka o CPM ni dukan rok sogo Congress rok. Onek CPM no khun khaikha Congress, onek Congress no khun khaikha CPM. Borok le tini tambai bondhutto ongman, abo norok mo proshno khaidi borokno. Tini borokni je West o je tabuk Ashish Saha bwchamani, Congress bwchamani jagao Manik Sarkar ki Ashish Saha no vote rinai de? Chwngbo to borokno proshno khai mano. Chwng tini oro Rajendra Riyang CPM ni wngwi bachanai, oro dirgo bosor CPM bai tokjakmani, borok bibhinno rokom harassment khaijakmani, o asol Congress rok le ki o CPM no vote rino? Borokno bo chwng sai mano. Aboni bagwi norok bibranto ta wngdi. Chwngno tamo sa Tipra Motha rok bahai khe Poddo bubaro vote rinai hinwi chini Tiprasarno oroi poroi khaina chesta khlai laio. Chwng symbol bai ya, chwng o marka bai ya, chini main Delhi o Tiprasarokni hamkrai o accord je sign khaimani abono 100% fulfill khainani bagwi chini borok nangmani bagwi tini thik jagao thik somoyono chwng borok mankha Raj poribarni chini Maharani Kriti Singh Debbarman, bonono chwng vote kwplai ma khainai. Aswk bosor kaham sepsap chwng maya, buihai nok kahamo chwng tongwi maya, buihai lama kahamo chwng himwi maya, chini bwsarok school kahamo pori maya, chwng tini rugi kwlai kha khe hospital kahamo chwng chikitsa ma khaiya. Karon bibhinno rajnitik dol bai chwng thungjak tongmani bagwino abohai chwng tini joratwi satogwi tongmani, aroni mukti wngnani bagwino chwng Maharani Kriti Singh Debbarman logi ma rinai. Hari chwng taisa kok sani muchung oro, oro BJP tai Tipra Motha thansa. Chwng oro kebo risa risi ta wnglaidi. Chini o vote 47 ni 26 Donsora Senior Basic School o amchaio, o elaka o, o booth nung center o prai 832 hai voter tongo. Jodi 700 no vote klai khang kai, chwng 700 bisingo 700 no o BJP ni marka, poddo marka o vote riwi birat record e chwng Kriti Singh Debbarma no vote kwplai ma khainai. Abo norok samai ma tangnai. Oro kaisa bo jate CPM ni vote klai ya tei, onoino vote klai ya tei, chwng thansa khai ma tongnai takhuk tai bukhuk. Jokhon chwng MP mannai, aboni pore chwng bo sanai, chini Komlasora Debbarma bosti o prai 100 bosor ni para kwcham, tini jora tei oro pitch lama tamo kwrwi, nini MP fund ni puila ono chwngno pitch lama ma khai rinai hinwi chwngbo dabi khai mannani bagwi norokni thani ani onurodh wngnai. Oro chini 47 Ambassa o 69 ta polling center bisingo chini o Komlasorani 47 ni 26 booth nongo bipul hare 100 to 100 chwng vote kwplai khainani bagwi chwng record margin bai phunugwi rinani bagwi norok samai ma tangnai takhuk tai bukhuk song. Hwnkhe se ang bo norokni leader wngwi kok kotor sai mannai. Norok jodi oro 700 vote klaima je 700 no ano man norok vote klai hwnkhe net oino chini leader rok bono kutuknai blei. Aboni bagwi norokni bagwi ang bo kaisa protinidhi, ang bo Maharani ni thani, Maharaj ni thani, chini cabinet minister Animesh sir ni thani, chini BK sir ni thani ang bo norokni jara twi kok kotor sai mannani, sanani sujuk norokni thani ang bo sano takhuk tai bukhuk song. Norok chinta ta wngdi. Chwng tongo oro, chini oro sub zonal chairman tongo, zonal chairman tongo. Koyek din pore jodi chini party siddhanto namani pore jodi kopal kaham wngkha hwnkhe chwng oro bo BSC chairman manthanai. Aboni pore chini somosa somadhan turuk turuk jotono chwng bebak no solution khainani chwngbo lama sepsa mannai. Ang bagwi norok buini kok bai oroi poroi ta wnglaidi. Chwng thansa khai ma tongnai. Oro chwng joto Tiprasa o elaka o, bo BJP se, bo Tipra Motha se hinlaiyawi chini naharmung kaisa ma tonnai takhuk tai bukhuk song. Chwng jotono naharo tamo Tiprasa no hamkrai ongthung no naharo. Chwng aboni bagwi Tiprasa jate o hamkrai ongnani bagwi chwng kwthai, kwthalai samung tanglaiwi. Jehetu oro CPM rok jate bokhorok kasai meti khaiwi chwng nojor ma tongnai takhuk tai bukhuk song. Aboni bagwi chinta ta ongdi, koyek din pore chini kendro hoite alap alochona pore chwng oro booth office rok swnam lainai, chwng volunteers rok ma swnamnai, je booth ni dino jodi dorkar nang hangkai yango volunteer, ayango volunteer tongwi booth ni dino jara kosto khainai rok no bo chwng khesuri rok kisa bebosta khairiwano. Norok kunu chinta ta ongdi, sudu thansao tongdi, chwng thansao tongwi no chini Maharani je candidate purbo asono je tabuk bwchanai chini Raj poribar ni royal family ni chini Maharani Kriti Singh Debbarma no lakh lakh vote bai kwplai khainai hinwi asa bisas narwgwi no ani o kok kisa orono mwthak sinai. Jotono khulumkha, hambai. Maharaj ayu lokthong, chini purbo asono bwchanai Maharani Kriti Singh Debbarma lakh lakh vote bai paisithong. Hambai. Kriti Singh Debbarma, chini khachuksak Maharaj ni bwsajwk othoba chini khachuksak Maharaj ni bibijwk, chwng kaham khe sai mano chini dopha, jati, hoda je khulugwi tongmani, chini jati, jonojati, bibhinno jati no development khainani, unnoyon khlainani hinkhai obo hai jogota borokno chwng mannani nango. Taklai chwng purbo asono kopal kaham, o kopal kahamno chwng am jonotani thani o Maharani jotono no saklai rijak chini Ambassa o phaiwi. Omono kaisa message rikha, norok ano loge ridi, ang norokni bagwi samung khlainai, ang norokni manthai sukthai choba khlai tubunani raji tongo. Obo hai joto jagano message rijak. Hingkhe o message rijak jaga o boi bibhinno rokom rajniti bodolrok bibhinno karon sai mano, kintu chini Maharaj ni adesh, Maharaj ni nirdesh, chwng abono palon naharwi samung khlainai, chini asa bisas khlaibo phaio, agami bo khlai thangnai. Chwng chini 47 Ambassa elekani, 47 Ambassa elekani chini jati jonojati oboi pokheni voter rokno chwng obono social media ni bisingtwi o sanani naio. Chwng kwbang slaibo taibo kwbang vote khlaiwi chwng vote kwplai khainai chini asabade. Chwng agebo chini Ambassa o jekono rajniti dol bodol wngthok chwng ancholik gota ni mind tongma baino chwng MLA, MDC, any nirbachon no chini 47 Ambassa o chwng joyjukto khai tongo. Agami o bo chwng Maharani Kriti Singh Debbarma no kwplai vote khai khainai chwng asa bisas chwng kebo kebo sao. Chwng Tipra Motha khai tei tei tamoni bagwi BJP o vote rina nang. Oboni solution, oboni bekha sekha khai tongnani tabuk joraya. Totally Maharaj saklaijak. Maharaj ja samani abono chini final samani wngnani wngthok. Jotto takhuk bukhuk rok. Chwng age o chwng nirbachono anaros chino vote rio. Riwi kwplai bo khaikha. Tabuk chwng tai waisa haino hai Lok Sabha nirbachon. Lok Sabha nirbachono chwng tamoni bagwi Poddo bubaro vote rina nangkha. Poddo bubaro vote rina nangmani karon no kaisa no karon, chwng agami o chini o je agreement khlailaimani, chini dabi dawano agreement khlailaimani abono sompurno babe jodi toyar khlaiwi, adai khlaiwi chini khairinani, baknani, chengnani bibinno je salaijakmani bisingtwi o khlainani bagwino chini bo kaisa dorkar. Tabuk je kuno dabi dawa adai khlaina khe political power. Political power ko lokho Tiprasani bagwi thang Delhi o parliament no thangwi Narendra Modi sorkar no thang sawi Amit Shah ni netritwo sorkar wng tongmani no thangwi parliament no chini manthai sokthai Tiprasa 14 lokho Tiprasa deprive wng tongmani. O deprive ni mukto wngnani hwnkhe kaisa talented borok nangnai, sinai nuknai nangnai. Chwng buphang tuntano vote ri rohorkha, pairi rohorkha, abo bai wnglak, tabuk situation alada. Tabuk to adunik jug, tabuk to computer ni jug, jotono computer ni madhyome, adunik madhyome tabuk chwng Facebook o nugo, YouTube o nugo, kwrwng ni slai teibo kwrwng, teibo kwrwng, o bai no se naituk lai tongmani din ba. Chwng phainai Lok Sabha o chini moiloban vote no 26 tarik April phung aisri sri no chwng chini warrior rok, chini dopha jati tongnai rok no ang obono message rinani muchungo. Sudu o Donsarani bazar o ya, bibinno chini sub division othoba chini 47 Ambasa elakani voter rokno rajniti somoyo, nirbachonni somoy CPM phainai, Congress phainai, bibinno bodol phainai, kintu kaisano solution tubumani jat party no chwng vote rilainai hinwi asa bisas khaio. Chwng tabuk aro je Komlasora BC under mo, chini Komlasora BC ni under o chini borong gwnang chairman saheb tongo, kaham hamya jotono apni soni bwskango bachajak. Tabuk lama theke suru khaiwi, twi theke suru khaiwi, nini nok theke suru khaiwi, bibinno development khetre o tabuk chini chairman saheb age o chwng salaio, chwng colleague ekoi loge o samung khlailaio. Bo chairman wngya sini no sal chwng ma salaio. Nwng hai borok jodi o aro chairman wng mankha hwnkhe, BC ni chairman jora phano wng mankha hwnkhe, lama kwrwi lama khainani nangnai, twi kwrwi twi khlaina nangnai, hor kwrwi hor khlaina nangnai. Abo jono nok kaisa thangwi chwng office o, SDM office wngthok, DM office wngthok, DWS wngthok, electric wngthok, chwng nok kaisa kaisa khe thangwi sannani sombhob ya. Kintu nini Donsora ni population, nini Komlasora BC ni population prai 4000, 5000 ni cross. Abono nini bwsarok hinwi moito khlaiwi ma khlainai hinwi chwng bar bar share khlailaio. Abo apni chwng nukya phano wngmano, khanaya phano wngmano, tobe chwng bar bar salaimani bisingtwino tabukbo chini 47 Ambasani block under o top BC hwnkhaino Komlasora. Komlasora no jotono mokol thaijak, development theke suru khaiwi, bibinno sujog subida theke suru khaiwi chwng nukha top BC level othoba chini samung tangnai rok kubui kwthar bai no samung tangman bagwi no o bhai khe truk truk. Tabuk omo, tabuk chwng oro bachawi meeting khaimani lama. Already chini chairman saheb bai chwng discuss khailai omo nini CC road buphor wngnai. Aboni bagwi bo bar bar, bar bar PWD, state PWD, ADC PWD, totally department wise. Bo bini memorandum rinani ri tongo, salainani salai tongo, fight khai tongo. Obo hai khlai wngmano chwng Tiprasa rok tai busuk jora chwng bui jati bai thokaijak sinai. Obo kaisa chini challenge. Obo chwng challenge o ma tongnai chini bwkhao. Chwng agami o CPM rok phai boktita ri phainai, Congress phai boktita ri phainai, Amra Bangali phai boktita ri phainai. Chwng omo boktita no totally chini khunju o kanyawi. Tabuk phainai o chwng Maharaj no, Maharaj chini khachuksa Maharaj no jodi hamjakma bai, kubui bai hamjakmani jodi tongkha hwnkhe, tabuk chwng April 26 tarikh o, April 26 tarikh o chwng kubui kubui no chwng kwthar bai kubui bai khaino chwng chini moiloban vote, chini omo yasima kaisa ni moiloban, 5 bosor ni moiloban vote, chwng orono thokaijak phano mano, orono chasai phainani phano mano, obo hai situation o tongmani jaga o chwng taklai. Jebabe hok chini omo bo booth number ni khamu, chairman saheb? 26. 47 ni 26 polling station o chwng tabuk oro bachawi chwng meeting khlailai tongo. Taibo obo hai booth wise chwng thangnai. Oro Sujanani Komlasora, Donsora o simi ya chini Kolaire phaising bo thangnai, Raipasa bo thangnai, obo hai khlai chwng protiti booth center o chini gonotontro ni madhyome o Maharaj ni dagimung bai chwng kom se kom Maharaj ni sipai wngwi bachai maya phano, srapcha jora phano Maharaj no chwng busuk jora phan thwinwi ri mannai. Chwng abo asa bisas tongo, Maharaj no buthar glak, Maharaj kichu ekta twi phainai, Maharaj itihas o chwng nugo, Maharaj chwng hai joigo khlai thango hwnwi chwng khanao, twi chusuni amal rok bo tabuk bo naidi chwng thangnai o Maharaj mai chaya karwi chini 14 lokho Tiprasa ni bagwi hothat te jodi no tabuk kendro sorkar jodi mani yang tongkhai tabuk bo mai chaya thwi de thangkhamo, obo hai ekta atongko system kha chini Tripura rajyo o. Abono kintu raja hwnmani kok aswk thung tongmaya, aboni bagwino Home Minister rok jotesto sonman riwi Maharaj no chini hathai kotoro adha ghonta ba 1 ghonta ni program chola kaliono Maharaj no rehing ma tlangkha. Aboni bagwino kendro sorkar no bo chwngbo belai belai hambai. Even chini Maharaj to hambai to rima sing riwi no paiya, obo hai leader, top leader. Chwng nukha age. Bibinno kendro montri wngkha, bibinno MP wngkha, bibinno minister wngkha, nukha le mungsa twi phaimaya le, jar jarni sudu security twi berairani, tai jokhon vote phaikhe vote kisa bikha biwi, vote paikha montri wngkha, MLA wngkha, obo haino. Maharaj to tabuk jora sai tongo, ani nok nangya, huk nangya, rang nangya, ri nangya, ha nangya. Tiprasa 14 lokho Tiprasani solution se naio. Solution khainani hwnkhe tamo khainani nangnai? Solution khaijak phuro, jodi o solution no grohon khaina ya khe bo chwng Maharaj dalal khaio hinjak saunai. Abo wansugwi no tabuk solution jaga thang tongo, takhurok bukhurok chwng wananani kau kichu kwrwi. Agami o chini kubui chini manthai, chini 6 month jeta hinmani, o 6 month ni bisingo dakti dakti no tabuk parliament cholakalni first e sorkar gothon paikheno chini o je sat atta demand, chini land power, bibhinno ni power, chini direct funding, o bahairok chwng je chini agreement o tongmani dakti dakti no solution khaijaknai. Abo tabuk chwng minister khwnwi mankha rajyo o, rajyo o minister khwnwi manmani bisingo obo aswk ya kho department taibo inclusion wngranai. Aboni bagwi chwng oro o chwng kwtal kau tai sana nangya, chwng oro chini 100 100 no chini voter chwng tongo, chwng sai mano, age bo tongo, tabuk bo tongnai, agami bo tong thangnai, chwng asa bisas khaio. Jotto tabuk to nokbar watwi ni season, bwrwi chwrai oro phainai rok, oro meeting paiwi se, aro thangwi nogo thangwi wak ada rinani, tau romnani, mai mui songlainani, o bhai besto no karwi phano norok oro jotto phai manjak phaima bai. Belai belai paiphlaiya hambai riwi no ani chikotsa kok samani. Oro no mwthangkha Tipra Motha ayuk lakthok, Bubagra ayuk lakthok, Maharani Kriti Singh Debbarma agami Lok Sabha o kwplai vote bai vote pass wngthok hinwi no ani chikotsa kok samani.